J'ai deux amours, Paris et Paris. Le Grand Paris, ça ne me dit rien. Sortir de Paris? Vous y songez sérieusement? Après tout ce que j'ai entendu, franchir le périph', du déjà vu. La banlieue sonne morose. La banlieue, moi je n'ose même pas y penser. Un risque à prendre? Non. La banlieue sonne vide, sans vie, pas de sens, tristesse, peur, violence. Noir du tunnel, noir de l'espoir. Territoire de l'ennui, territoire qu'on oublie, territoire où l'on rit, territoire que l'on fuit. Cet espace où l'attente commence à perdre patience et dont les habitants sont prêts à donner tant. Territoire où marcher nous permet de rêver que les stigmates un jour seront tous oubliés. Quai, attention au départ, trouver sa voie, se frayer un passage. Lumière blafarde, lampe hallucinogène, rien de matin, rien ne me gêne. Marche de béton, je marche d'aplomb. Chemise, jupe, carreaux, mallette, paume, sourcils, mains cachées, silhouette qui passe. Je vois les passants défiler mais eux ne me voient pas. Escalier de pierre, escalator de verre. Je passe les barrières. Sortie, lumière, inspiration. Ainsi, toujours poussé vers de nouveaux rivages, la ville suit cet adage. Besoin de source, envie promenante. La gare s'est accompagnée d'un lac enchanté. Dès la matinée, des promeneurs s'y glissent. Halo de modernité et travaux en précipice. C'est dans ce premier écrin qu'il faut découvrir la cité. Point de repère urbain, le lac artificiel est source inspirée. Retour vers le futur, immensité du parcours, reflet de vie, bruit de pas détendu, fluide. On marche, on ne court pas, on contemple, mais on n'observe pas. Visage souriant, visage triste, cris d'enfant, rires intérieurs, mais mon parcours est extérieur. Je contemple les marelles, les mille et une fenêtres, les mille et une couleurs, sous un ciel de plomb. Architecture monumentale, transformée en dédale. Tes murs s'élancent, fiers, et tes escaliers soufflent. Ouverture de la forme, mais fermeture des portes. Un palace en apparence, mais il faut marcher en cadence. Îlot urbain, labyrinthe dans la ville. On est ébloui par l'éclat du palais, mais les parois sont froides et la glace dure à briser. Un colosse sans phare s'est dressé. Il domine les enfermés. Miroir de notre société, les multiples fenêtres d'acier reflètent la ville. Guillotine. Business is business. Sombre part de la ville. À la tombée du jour, les espaces sont vides. L'urbanité est rompue. Agglomérat de densité, culture, confiture, on s'étale sur le pavé, on fait société. Dans les rues de la ville, mes pas m'ont mené. Sur la place publique, les piétons sont transportés. Bus,
Voiture, vélo, tout y passe. Je traverse, je cours, je bois, je me ressource. On absorbe le regard des passants, on partage nos pas, on deviendrait presque complices. Les banlieues se retrouvent sur le marché, matinée populaire, mixité productive. Allez-y, messieurs, dames, prenez votre temps pour vous, inspirez, goûtez, imprégnez-vous. Fruits et légumes, viandes et poissons, parfois même du saucisson ou encore de beaux blousons. Approchez, messieurs, dames, sentez, touchez, laissez-vous tenter. Sous la halle de la consommation, peaux fruitées et textiles, tissus urbains et traditions. Suivez bien le fil et vivez sans modération. On flâne, on s'embalade. Qui l'eût cru qu'à 2 pas de la cité, la Marne trempe ses eaux. On y navigue comme au temps de Manet. On y promène son chien comme on promène ses pensées. On y cause, on s'y plaît, on y vit. Comment imaginer ne pas rester pour quelques heures, quelques années? Ici, au cœur de l'urbain, se cache un trou de verdure où l'on s'endormirait paisiblement. Un passé à repenser pour enfin pouvoir le penser. Un territoire en mouvement qui ne cesse d'aller de l'avant, où les vivants sont tous sauf absents. Un espace à habiter, un univers à fréquenter. Le Parisien, effrayé, n'était pas vraiment préparé. Le Parisien est effaré. Et s'il venait y habiter? Territoire de partage, territoire de langage, territoire où la rage n'est en fait qu'un mirage. Et même s'il a toujours fallu pour toujours mieux nous contrôler qu'un espace soit déchu et presque abandonné, la banlieue maintenant peut être la solution, si nous imaginions un avenir plus avenant.